El presidente de Bulgaria y jefe del Estado, Rumen Radev, anunció el lunes que dimite de su cargo tras 9 años y 7 gobiernos provisionales. Sin embargo, Radev también ha confirmado que concurrirá como candidato a primer ministro de la nación balcánica antes de las próximas elecciones legislativas anticipadas. Según la Constitución, la actual vicepresidenta, Iliana Iotova, debe ser investida por el Parlamento para ocupar el cargo de presidenta interina hasta el fin del mandato. La dimisión de Radev es la primera de un jefe del Estado en la historia democrática de Bulgaria y se produce en un momento en el que el país lucha por superar una prolongada crisis política. Отговорът е в порочният управленски модел. Той има външните признаци на демокрацията, но всъщност функционира по механизмите на олигархията. Българската политика се случва извън институциите. Кукловодите не се свенят пред камерите да спускат директиви на Народното събрание. Las elecciones parlamentarias se convocaron tras grandes protestas contra la corrupción institucional por parte de la ciudadanía búlgara que obligaron a dimitir a la coalición conservadora en el poder. El presidente, independiente pero apoyado por los socialistas, alentó las protestas a principios de diciembre. Aunque Radev no ha revelado sus planes, la opinión pública cree que conformará una nueva plataforma política.